Ciarán anseo, agus inniu táid chun seisiún deasaíonmh atá dírithe an lá sin tar éis Cluiche peile nó Dian Seisiún Traenála. So be mid díú go sunrach íochttar an chorp sé sin na cosa agus I géirí chur leis an so-lúbtha agus an so-lúbtha atá agin an sin. Má tá mata yoga agus cushion agat be siad cabhróidh ach muna bhfuil happy days níl siad róthabhdach. So nuair táta ré leanamh urraithe. An chéad cleachta táid chun dhéanamh ná an cat agus an bó an sin dhéanamh an madra na dhéag. So an chéad dá cleachta ní leann á riar ach chun beagán glúiseocht a thuirt isteach sa chorp so an dhéanamh na cleachtaí eile atá le teacht. So ag tosú na glúne. So bé an crumán os ciún an glún agus bé an riste dus pís a beag os cór an gúlan nó na gúlaí. Sin scar na mera agus an cat agus an bó, so cosúla cat tá scanrathe, tá man ag lúba an cnáb drom a tróháin, agus an sin a dhéanamh an bó tro eile. So ag lúba cosúla leis an cat, agus análisteach a dro an bó. So cosúla tun ag tacht in iirde do ghrim. So ag tacht in iirde, agus an sin arás síos. So dhéanamh sin trí nó ceithre uair eile anáil amach, análisteach. So uair óháin eile agus brú an uair ar wet. Éintach níos. Fannacht an seo agus tá man dust ag chun casa agus féchann siar tro amháin agus an sin an tro eile. So go deas éasca tro amháin, tro eile. Agus tá sin dus chun cabhróidh linn taobh an chorp a dhúisiú beagáinín agus an cnáb droma níos beag eile. Ok, níos. Dhéanamh an madra, so an chéad cheann eile ná an madra agus tá sé chun sína deas a thuirtún chúl an chorp. So na calapaí, teannas na UCD, an drim, so scarigí na mera, brúan uair ar síos wet, nó webh, agus cruchantán sús agus siar. Agus ar dús, chuinnig na glúna lúthchleasaithe, agus nuair tá man ag brúan uair ar sin weing, tá man ag géirí an drim a dhéarú. So stretch deas é seo ar an gcorp ar fad. Sin tá man chun na cosa I dhéarú agus rá sé sin isteach na ciliad beagáinín. Agus tá man chun cosa amháin ordú agus an cos eile. So leannaigh í rá cos amháin, an cos eile. So cuinnig na mera scartha, cuinnig na hórdóga agus cur na merach, index fingers brú de síos. Sin tagí níorda ar na barachíní agus brú an tón siar, agus an teagháil atá ann ar bhulag agus do chuid, cuinnig é sin agus ísligh na sála. So béad go raibh sé sin níos láide ar na calapaí, sé cilís, síos thart ar na rútíní fiú, teannas na UCD, béad ar faoin na hoscail, gus ag féach na dro do bhulag, nó idir na cosa. Agus síos. Ok, níos. An chéad cleacht eile an urraithe, so tá mid chun eilbh go tú ré le rás chéad méadar ri. So bé an glún os ciún an rútín, agus bé an glúnar eile, bé eile nán ar an gus ar chúil. So tá mid chun na lámh a thógáil síos ar an dá-thaobh den chos. Agus ag anáú go séb an seo. Má tá sin umarcach nó pínmhar den taramachas agus náir ar éis le a chorpéin cad tá compórdach. So tá géirí é a bhuthú ach níl tú géirí dul thar fór leis an síne. So tá man dul isteach na hip flexors an seo, na quads, an bléin, beagáinín, an groin.
So má tá seo róthán, má tá an hip flexor róthán, is féile sin cinál na glút ligú, nó go nach meis sin chó gníomh chéine agus is féile sin fáib nach chruthú hí sa glún ó bun an drim. So más malat is féidir an glút seo chur i gobar agus tuairfineara an aithríonn ar churntuéis sin i gobar beidir go bhhaidh tú stretch níos fearr an seo. Agus beidir cúpla anáil eile an seo. Má tá sé iomarcach ag aon am, dus taramachas. Agus go deas go tóg an cosisiúr. Agus dhéanamh an cleachta céine ar an gcus eile, so fan óid deann ar fad beidir nóid go le. Beidir beagán níos faide. So an routine faoin glún. Is féile dul híos más malat. Beidir go mhaithí tú cinál impingement an seo, so beidir gur fear fannach tús. So má tá sé míchompórdach. So difriocht idir míchompórdach agus má tá sé míchompórdach. So difriocht idir míchompórdach agus dúshlánach. Taramachas má tá sé míchompórdach. And then mas malat an glúis ar cúil chur i gobar. Now chun cheapatá beagání níos casta dat i géirí in átas cinál titim isteach ann. Tá mid i géirí an cos chun tusaí a tharraingt isteach ar chúil agus an cos ar chúil a tharraingt chun tusaí. So tá an cinál glúiseach seo i dro a chéile. Beidir an glúis i gobar. Agus ceann ó cúig anáil deas an seo. Agus taramachas go deas éasca. So má tá sé pínmhar na glún a fiú, is féile má tá mata yoga agat nó má tá carpet, is féidir an glún a chóir os ciún. So just ag duine na rudí beaga chun ceabhar leat fannacht am go chompórdach. Ní sin chéad eile ná an leat nó an lizard. So go sú leis an rathí, tá mid i géirí an uileann seo ach nuair seo, tá mid chun na lábh a thógáil taobh iste. So seans gur leor fannacht an seo ar na mera. Má tá blocí ann, má tá sin iomarcach beidir go bhfuil cinná fiú chuireadh mé an cushion seo. Éonúir chun ceabhar leat a bheith níos compórdaí. So an gecko nó an leart an lizard. So it's hippo opener an deas é seo. Tá mid ag fáil an blain an groin ar an go seo, an quad ar an cos ar chúil. Tá sé dul ar isteach beagání ar an hamstring teannas na hoscada an sin. So níl mid i géirí trid, níl mid i géirí brú shríd, tá mid i géirí Gaeltacht. So scaoileadh an chéad ógra mé san in, bhí dúirt fearlam, Kieran, you need to surrender to the pose. And I was like, yeah, right, you mad hippie. Céir is bríle sin. Ach de réir a chéile hiig mé céir a bhí a gceist leis, agus an áit chuirchuig go bhfuil an trid in an aig, bhí mé an Gaeltacht isteach sa pose. Ní seans go seo éasca dit, agus beidir go bhfuil a tacht síos ar na hilnacha, nó má tá géirí dul leabhalach. So bheith sé sin beagání níos compórdaí domsa an seo. Pe áit atá compórdacht dit fan ámid ann ar feadh cúig nó sé anáil eile. So síne down é seo isteach sa gcorp. So scaoileann sé le teannas. Fiú beidir roinnt pín atá thart ar na hátainna seo. So
is cabhróidh se linn gorta a hachant cínte timpeall ar mléin gcóra sin go deas é go tar amachas sin go deas agus ag ahrú an chos. So ríist glún faoin glún os ciúil an rútín lábh a híos so an leat an lizard leat so ag aimimsú an áit compórach de tain ag anáú go séamh gus na riar an anáil amachchan seo tá sé mar charra agat is féidir leis cabhrú go mór leat socrú isteach sa deasú yoga. So ríist má tá tú oscailte má cheapnú go do géirí dul níos ísle tear ann fi láthair just braham go mé sé sin beagán omarcach domsa so tá mé chun fannach snáú an compórach ach ag fáil stretch deas ag ná an céine. So tá mé dul daithí ar a bheith cinál compórach le rud atá mí compórach ar bhealach tá sé rómhí compórach den tearmachas. Agus go deas é go se ionintach. Ná an chéad ceann eile tá mé chun ráthairt an ceann seo cinál tá sé deacair ag tugam faoin near nóir tá grúpa ann os de chóir agus tá cinál chorpanna agsúla ann. Tá sé deacair é bhún agus bíonn cinál aglaorm go ngortaíonn daoine iad féin go bhféadfadh siad iad féin a chuirtú ann. So tá mé chun ráthairt so tugam mé an colm nó an colór an pigeon. So an chéad an ceann tradiisiúnta tá mé chun an cusathóir tríd. So béidir má tá domsa níl a géirí má chus a thógáil níos fuide hús. Braham go mé sé sin omarcach dom. So tá mi sé géirí é ágáil béidir an seo, sin an rud atá iarúnach do mo chorp mar atá sé fi láthair. Sin tá mé chun na lámh a thógáil an seo. Agus an hip go háir ar an taobh seo, níl a géirí ligantó titim síos ar an urraithe. And then fiú is féile an cus ar chúil a shiúil a siar, urraithe. And then fiú is féile an cus ar chúil a shiúil a siar. So seo an colm, pigeon pose. So is féile fannacht an seo, nó, chuir mé rá eile dit, go háire dúnan rá eile má tá sé pein bhar aon rud muhíonn tú timpeall ar an glún tar amachas sin an ballnás an ligament. So an rá eile tágat ná an color nó an colm in the leis siar, so reclined pigeon pose. So bheith tú mar seo. So tá tú ag fáil an glút an áit céine. So pay pose is fear dit, agus fannáma down cúpla anáil eile. So má tá crumán teann agat cabhróidh sé seo go mór leis. So an IT band ar an gcos eile, sin an connective tissue tar ar fad an seo. Is féile stretch as all ar an áit sin. Dul an gromán síos go fada leis an sin le rug na gcos. Má tá an IT band sin ró teann, deirtear go gcruthíonn sé sin feibhna sa glún. Is de réir le chéile má tá sé ró teann muna scaoileann tú leis. Tucaí feibhna sa glún. Má tá sé ró éas go dit an seo is féile leat tacht ar na hilneacha nó an dúthla an ceann ar fad híos mar sin. So peáit is compórdaí dit. An crumán seo nálaigh dó titim sí, so cuinnigh
an pelvis sa lár, neodrach sa lár. Agus go deas éasca siúil amachas. Agus scaoileadh leis an gus, agus lig don fuil ór lán le cothú le nutrients tachtasteach, so ag siúil na cos amach. Agus dhéanamh an rud céine leis an cos eile. So ríist má tá sé seans go mbeidh sé níos deacra ar chos amháin an cos eile. So aon rud a glún, tar amachas agus lí siar in an recline pigeon pose. nó má tá a compórach fan an seo. So nálaigh den crumán seo titim síos fé leis sin deacreachtaí a chráidit. So is féidir fannacht an seo. Síos ar na hilnacha. Agus má úsáideann tú an áil amach, cabhraíonn sé sin leat scaoileadh leis an teannas atá sa matán, agus osclaíonn an matán sústar ar a chéile. Agus feic tú beidir go mbeidh tú ná an dul níos daine tar éis 7-8 anál. Sin go deas éasca tach sús ríist tachta níomhde tóg an cosisiir déanamh an madra chun scaoileadh leis an ligean an fuil ór tachtasteach. Ára agus síos. So tugamid an gascí nó an hero pose ar seo. Agus caimrá is bralam a bheith site mar seo. Móna bhfuil taithí go ar seans go sé an pein bhar go mbeidh de chorp ag scraidéal ach in áiríre níhé seo an pose tá chun an gascí ina lí siar, so reclined hero pose. So tá daoine ára dearann siad gan dul siar muna bhfuil le hón ar an talamh seo. So an rud a tharlaíonn stomsa i mnaimintí muna bhfuil na matán sin téit a sús a gceart, tógann sé cúpla anál ar an tón sin socrú síos. Rud eile gur féile duine ná cuiseanna chóir faoi chun na crumána orú so tá an tacaíoch sin fút. So má tá an cuisín wet nó más malat. So beidir go leor é seo, so tá muid chun díreúis ar na cabhróidh na quads. Agus is féidir dul siar ar na hilnacha, right? So tá sé seo. Now, mas rud é greibh tú tréis Dian Seisiún dhéanamh in é, nó mas rud é nachfuil tú tréis aon clachtaí mar seo dhéanamh le tama, bé na quads ag scraidéal ort. So ag úsáid an anál chun chéad. So dín seara, deep stretch tá ann ar na cabhróidh. So muid fá stretch ar na crumán, ar na matán na bollige, lorg na gus na shins an sin. Agus na deep hip flexors and psoas. Now chun é seo dhéanamh an áiríre tá cinál caithí na rútíine bheith so-lúbtha go maith. Na crumán agus fiú na gúlaí caithí go mbeidh so-lúbthacht éigentán. Má tá sin éasca ort, den is féile dul siar níos fuide, ach gan ligean do na glúna oscailt sús amach ar an taobh. Agus tarring an imleacán sin belly button, tarring an imleacán síos leis an anál amach. So má tá sé omarcach i ggéine amas féile dost síníir de ríist. So má tá sé omarcach i ggéine amas féile dost síníir de ríist. So is jazzú yoga seo tá ar leibhéil idir bheanach beidir, ach
beidir roint daoine tá so-lúbtha go just titan siad isteach an go héasca, so breathan sé ar chorp féin. Chorp féin. Agus an sin ag teacht in iarde a rís go mbeall. Tá na lába amach agus déanamh a madra a rís chun ligint an fuil sin teacht isteach. Oh, by dad, sin go háil ar fad. So an cé cheann eile ná an gogaracht. No, tugann siad mealasanna air. So was peile, cíníonn mealasanna garland, fiúnam féchan súsan sin céir is bíle garland agus cosúil go raibh an timpplair a bhaine. So níl legan go agamach gogaracht squat. So was clachta ionintach é seo le déanamh scaoileann sé le teannas tá níocht ar an drumme. So ní gá go dtiocfaí na sála an nuas ach de réir a chéile sin an tro. So beidir go mbeidh na sála ordaithe sin go bra. Dus tuairfinn armach that tú chuineáil teannas a chorp a scaoil leis. Scaoil aon teannas tá san aig. Dus má cheapan go tú nándó tóg bus na lábh le chéile agus brú na hilnacha isteach ar na glúne. Hip opener jazz, seo. Taon sin lech leis an aber má tá tú de hí an umarcha a rihan lei cearann sé seo leat so má tá tú stad ar nó ag obair ar desk ceann jazz seo an scaoil leis. Pínta sa drim. Is beidir náit na hilnacha a bhrú amach an fé leat an na glúta chuí úsáid, so an glút minor. So chuann sé sin cuid den glút a gobar agus osclaíonn sé sin, so níl muid ag brathérm fórsa sin chun iad oscailt. Is fé leat an láb a thugad amach. Mar seo. Agus tá tú géirí an cnábdrom an thoracic spine an sin an cuid sa lár that tú géirí sin is hínithe agus oscailt suas, so i gcóirú do chraí. Raibh cúpla an eile isteach samach. So tá muid a cóir leis an so-lúbtha agus an so-lúbtha sa chorp leis na clachtaí seo. Agus beidir go bhfuil an madra íonam ríist. nó vinyasa beag. Agus reis, ní sin ché ceann eile. Rás bralam í ceann seo. Agus beidir daoine atá déanamh Éis Traenála agus nó Cabhróidh a bhádar numarcha an toe squat nó gogaracht ar na barachíní. So tuchán na barachíní faoi. Now seans go seo éas go dtít ach an rud a thugann faoinear ná chuid Lúthchleasaithe. Bhíonn sé seo an Jackar orthu. So tá an ceann cleachta seo an jazz chun na rútíine oscailt sús. Na barachíní, níl aon rud eile cosú leis chun na matán seo áil. So má tá sin umarcach ná seans sé cranmhar branmhar daoine duine seo. Is féile leat just fan ann má tá sé go brá leat, nó just duine sin cúpla uair chun ceabhar leat na barachíní ullmhú. Ach má tá tú áráid leat, is féile leat fannacht an seo. So tá an cleachta seo anmha ceabharlíonn plantar fasciitis hachant. So sin stocha gur bhór mé ar bhealaí difriúil ar na blianta. So dus a caithe na búilsí peile mar hampla bíon na studs bíon a lán teannas an seo. So is bunúsach an ligament dul ón
an sáil líon barachína plantar fascia. Ach nuair tá sin cinál aggravated plantar fasciitis tugtar so tá an cleachta seo ionteachta sin chuní sin a hachant. So repetitive strain injury. Rinne mé aisriúchan ar seo cúpla bliana hin. Gaeltacht Traenála beidir. Repetitive strain injuries. So tá yoga an amhaith chun na cinál Gaeltacht sin a hachant agus sa Lúthchleasaithe sin iad fórmhór na Gaeltacht a bhíonn sig daoine ní hagann siad ó na tackles nó in mar sin tagann siad ó a bheith déanamh na cleachtaí céine ar an gaoth chéine i gcónaí. Agus scaoileadh go deas. So an cleachta sin tá seanmhaith freisin chun cinál ciúnas a aimsiú nó a bheith suchar i neasú chorp atá an dúthleánach, so an cinál stillness sin a aimsiú na tain. Ach an edge sin a bheith an edge sin a chuná. Nís an darach ann déarnach i bhrené ná tugam an páiste air, so tugam faoin ar beidir ní me chun figúr ach beidir duine as gach déanaar bíon routine cinná so-lúbtha, so níl siad so-lúbtha acu. So is féidir gansaí a chóir nó cushion a chóir. Gansaí a chóir nó cushion a chóir. Agus just tá an cleachta seo is an páiste tá sé ceapa bheith cinál annuachan a restorative shave éasca compórdaach dit. So is féidir cúpla rudí inmh chun legaméise compórdaach. So beidir rudéigen na chóir faoin a routine, daoine eile, bíonn orthú rudéigen na chóir taobh hir den na glúine le dul síos. No daoine eile feictú go an dreim cinál ní héins an ceann ar an talamh, so is féin leat de lábhar chóir faoi de éideann. No an cushion a úsáid. So site siar ar na sála. Is mas má leat na lábhar thógáil amach. Agus tá muid chun fannacht an seo. Ar feadh beidir nóméid go leanú mar sin. So I goscailt na crumáin, na glúine, na routine, éachtar an drumme, an drim. Is féidir na so-lúbtha agus an anáil amach úsáid chun na scaoileadh. Beidir 6 nó 7 anáil eile. Tá deasú yoga seo ag sí lúthchleasaithe le chun sin splint a hachant, so tá tú tuairt sin a deas na matán ar an taobh lorgan agus an sin. So aon de le aint sin splint, it's cosú go sé an deachar orthú. Gus déirtar freisin go gearraíonn an deasú yoga seo fuil a chur isteach. So leis an circulation sa chnábhdrumme agus an inchin, the brain an inchin. Agus an cleachta déarnach, an 10 cleachta táimid chun déanamh ná shavasana an chorpáin. So is féidir blancéad á nó má tá tú teagal ár ionteach fan an seo. So tá má aitic an seo tá si cosú le sána inniu, so níl éon blancéad mém. Rud atá go deas freisin is féidir leat cushiní a chur taobh hir den na glúine. No ar cúil de chin, beidir me sé tanáise sinnom. So tá chun bus na lábha a chur a drón a spéire. Barachíine tite amach a drón taobh. Agus seo an cleachta déarnach. So bhunaing dit gan é seo gan
ag skipáil mar seo ná a tharlaíonn san dríocht ar fad an áireamh seo ní leann ngachar eile ach ullmhú chun an cleachta yoga seo hína. So mas féidir fannach ó sochar agus is féile leat. Agus chun ceabhrú linn gan ligint in na smaointí imeacht le srá nó imeacht lá haon is féidir linn díriú ar an mullug agus an bullug ag ordú leis an análaisteach agus ag íslú leis an análamach. Daoine orthe fáin siad níos éasca má dhéironn siad ar bhór na sráine agus an análaisteach so b'fhéidir air atá níos fuaire agus air atá níos teo leis an análamach. So ag airachtáil isteach sa chorpan is agus ag tuairt faoin ar cúil an chorp ar an mata nó an urlór, so cúil na gus, cúil na lámh, an drim, cúil de chin. Aon áit atá dine teagháil leis an urlór. Agus leis an chéad análamach eile b'fhéidir gur féidir leat ligint den chorp socrú síos píosa beag eile ar an urlór. Sin ag díriú an ord isteach na cusa agus ag airachtáil aon céad faoin ó sensations tá ann. Timpeall ar na barachíní tar éis an tóscáil, na rútíní, na calapaí, na glúna, lorg na gus. Suas dró na quads, na glúts, teannas UCD, na crumán. So na mátán ar fád hís as na casa. Agus tuair faoin neara inis le gach análamach an féidir leat ligint den na casa socrú síos píosa beag eile. So ní léon or eile le déanamh acu inis dus de scíal ligint. Agus na lábha mar ristí. Agus na lábha mar ristí ilnacha gúlaí na lábhaigh socrú síos inis. Géige na lábha. Sin an carnámh druma hís nach leis an pelvis. Lár an druma timpeall ar an thoracic spine. Sús an bailach ar fad go dtí cúil do bhuinéal, cúil de chin. Agus ag tógáil an fócus inis i drón scórnach, de bhuinéal, an smig. Tuairt faoin neara bhfuil éon teannas nó séimhe ann sa smig, so cuiníonn muid graim ar na matan seo in aimtí agus ní bhíonn gá leis, so an féidir ligint na matan sin timpeall ar an jaw socrú síos agus a scéal ligint. Sin na leicne, na clúsa, an srón, na súla, an spás idir na súla. Agus suas cnín inchin agus bord I chin. Agus ag leathnú an fócus inis ar an chorp ar fad,
So bhór a chin, síos gan na bar a chini. Na matán san aig, na matán san lába. Sa chorplach, na cosa ar fad. Agus ag díriú ar an chorp ar fadanis. Chorp ar fad. Tá tú ré, I de elmhéin is féidir fannacht an seo más marat. Ach má tá tú ré, is féidir casa ar héib na lába deise. Agus an lába ar bhór a úsáid, agus brúin iarde. Agus site lena cosa trasna. Hé, so má tá sé fós ag fechna seo, má sibh Clachta deas aniuchanna ar leat rééis Dian Seisiún Traenála nó Lúthchleasaithe. Ceann líon an chorp a chur an chorhamíocht as a chorp a ríist, agus a bheith ré le dul ag Traenála ríist amárach. Namaste.